Timoroan ne'ebé mak servisu iha kompañia Semen Timor hamutuk ema na'in 122, husi númeru ne'e ema estranjeiru na'in-tolu ne'ebé servisu hanesan enjeñeiru no mekániku. Kestaun ne'e fó sai husi Carmelita Florida Pinto, na'in ba kompañia Semen Timor ba STL, segunda ne'e iha nia knaar fatin Kaitehu, Likisá. Nia mós afirma liután katak, maske situasaun difisil, maibé kompañia NIW nafatin hamriik tanba traballadór barak nia bikan no moris depende ba sira-nia servisu. Nia mós husu ba governu atu tau matan ba kompañia lokál sira ne'ebé fó ona servisu ba timoroan barak. Iha parte seluk, manager kompañia Happy Farm, Leonizia Ximenes dehan, kompañia NIW fó ona servisu ba timoroan hamutuk 25. Husi Likisá, Madalena Horta, STL News.